Tere kõigile! Mina istun praegu ühes väga iluses elutoas kamina ees, mille süütamine võtab aega ainult 2 sekundit. Ei ole vaja puid tassida, ei ole vaja tuld all hoida, vaid soojus ja silmailu on väga kiiresti käivitatav ja suletav. Nii. Sellest majast veel nii palju, et see maja asub Merirahu elamurajoonis. Maja üldpind on 327 ruutu, krundipind on 1740. Majas on 3 magamistuba, väga lai ja läbi 2 korruse paiknev elutuba. Maja on täielikult sisustatud, väga hubane. Põrandan on alpaka, naturaalne alpaka vaip. Siin on siis söögilaud 10-le, kauni akvaariumi vaatega. Ja teispool akvaariumi on meil sauna eesruum, nii et saab vaadata kalu nii elutuast kui saunast. Ja teisel pool elutuba on meil köök. Köök on ka täielikult sisustatud. Tehnika on Siemensilt. Kõik on väga hästi käe järgi paigutatud, nii et väga mugav on toimetada. Siis köögist ja siis söögitoast saab terassile. Nüüd ma näitan veel selle maja sissepääsu, mis on minu arust hästi armas juubane. See uks tuleb siis otse garaasist, kuhu saab mugavalt autoga sõita ja parkida 2 autot. Siit on meil sissepääs nii-öelda eesuksest. Ja nüüd ma näitaks ära sellise ägeda ruumi, mis on saunaruum. Sauna eesruum. Nii, selline sauna eesruum. Eraldi on tuš mehele ja naisele. Nüüd ja siin on siis näha see kaunis akvaarium. Nii, ja nüüd kui me lähme leiliruumi, siis leiliruumist me saame nautida merevaadet. Ja veel üks pluss, mida ei ole tänavalt näha, mis on väga privaatselt paigutatud, on jacuzzi, suur 2×2 meetrit jacuzzi. Ja nagu siit näha on, siis tänavalt ei ole jacuzzit näha. Nüüd teeme kiire ringiga õues. Vaat selline kaunis haljastus, tiivanid, mõnus olemine, grill. Nii. Nüüd lähme tuppa tagasi. Ma näitan teile ka kiiresti teisel korrusel paiknevaid magamistube. Peamagamistoast on vaade merele ja Haven Kakumäe sadamale. Nii et ka on päikse loojangud, siis see on lihtsalt ime ilus. Nii, ja siin on siis vaade elutoale veel ülevalt alla. Nii. Kõik 3 magamistoa juurde kuuluvad garderoobid ja vannitoad. Ja maja iseloomustab ka hästi valgus küllased toad, et aknad on maast laeni ja igas toas on põhimõtteliselt kõik seinad peaaegu akendega. Tegelikult ongi kõik seinad akendega. Teisel korrusel on mere poole väga suur terass. Hoovi poole on siis teisele poole suur terass. Nii, ja siit on siis näha otse kaunis vaade sadamale ja sinna loojub siis ka päike. Nii, ja peamagamistuba on meil siin sellise suure uhke voodiga. Siit saab mugavalt ka kohe vannituppa. Siin on olemas meil garderoob. Nii, ja maja ongi siis niimoodi ehitatud üles, et all on suur elutuba. Teisele korrusele tulles ühele poole jääb siis peamagamistuba koos garderoob ja vannitoaga ja teisele poole siis 2 magamistuba ja seal on ka eraldi vannituba ja garderoob. Nii et arvan, et mina jään nüüd, lähen tagasi esimesele korrusele nautima seda suurepärast kaminat ja seda soojust, mis sealt tuleb. See tõuseb kõik kuidagi üles ja see maja on nii hubane ja nii soe ja nii mõnus, et tegelikult tahaks isegi kohe siia jääda.
Nii et kõik, te otsite maja, see on suurepärane piirkond, kõik majad on põhimõtteliselt valmis ehitatud, ümberringi on kaunid krundid, kaunid majad, nii et, ja noh, see merevaade, mis avaneb, on ka nagu suurepärane. Nii et, olete oodatud vaatama, kes on huvitatud endale kodusoetamisest. Tšau!